un buen latigazo, Pero si le pega, a ver. Es verdad, tío, en el cuello. Lo pillas así por el lado, lo tuerces así y lo levantas. Venga, pues aquí cerquita, ¿no? De esa casilla para acá, ¿no? Vuela, vuela. Hay uno. Mira. ¿Lo ves? Aquí lo hay. A ver si le puedes dar. ¿Te has dado? Hola. Vale. Hasta que tire. Cabrón. Buena. Si está dentro te quedas por muerto. Sí, ha llegado una pareja más. ¿Alguien por ti? Vale, esa está muerta. Muerto, he matado a Omar ahí. Campo libre. Métete para adentro. Muerto. Buena.
Buena. Si no, no sale, hemos limpiado, ¿eh? Hemos salido, hemos llegado hasta aquí para limpiarlo todo. Ya no, por eso me he colado por ahí. Claro. Ahí abajo, lo tiene ahí abajo. Te va a pillar por aquí, apunta ahí. Te va a venir por aquí. Está ahí abajo del techo. Ten cuidado y que te vas a joder. Cristian está allá abajo, ten cuidado. En el pincho. En el pincho. Muerto. Buena. Corre, corre. Está capaz. Sí. Cuidado, cielo. Sí, te he visto. Te había visto el cogote. Sí. Vete. Vale, está muerto. Eso sí, lo he escuchado. Vale. Buena, buena.
Muerto sale. Muerto. Ah, fuera. Fuera. Para el río, tío. Muerto. Sí. Vale, derecha hasta la puerta. Salí. Lo tiene en la esquina. Está muerto. Ya. ¿Van a parar? ¿Van a parar? ¿Ah, sí? A ver. No, eso es que lo habrás puesto bajo seguro. Lo tienes tú seguro.